Body parts and senses in English. Head. Hlava. Head. Face. Obličej. Face. Nose. Nos. Nose. Mouth. Ústa. Mouth. Eye. Oko. Eye. Ear. Ucho. Ear. Chin. Brada. Chin. Cheek. Tvář. Cheek. Nostril. Nosní dírky. Nostril. Eyebrow. Obočí. Eyebrow. Eyelash. Řasy. Eyelash. Eyelid. Oční víčka. Eyelid. Lips. Rty. Lips. Neck. Krk. Neck. Jaw. Čelist. Jaw. Forehead. Čelo. Forehead. Temple. Spánek. Temple. Tongue. Jazyk. Tongue. Arm. Paže. Arm. Hand. Ruka. Hand. Palm. Dlaň. Palm. Finger. Prst. Finger. Thumb. Palec. Thumb. Index finger. Ukazováček. Index finger. Middle finger. Prostředníček. Middle finger. Ring finger. Prsteník. Ring finger. Little finger. Pinky. Malíček. Little finger. Pinky. Knuckle. Kloup. Knuckle. Wrist. Zápěstí. Wrist. Forearm. Předloktí. Forearm. Elbow. Loket. Elbow. Upper arm. Nadloktí. Upper arm. Shoulder. Rameno. Shoulder. Armpit. Podpaží. Armpit. Leg. Noha. Dolní končetina. Leg. Foot. Chodidlo. Foot. Toe. Palec u nohy. Toe. Heel. Pata. Heel. Ankle. Kotník. Ankle. Calf. Lítko. Calf. Knee. Koleno. Knee. Shin. Holeň. Shin. Thigh. Stehno. Thigh. Hip. Kyčel. Hip. Buttock. Hýždě. Buttock. Tooth. Zub. Tooth. Back. Záda. Back. Bone. Kost. Bone. Waist. Pas. Waist. Chest.
hrudník, chest, muscle, sval, muscle, nipple, bradavka, nipple, hair, vlasy, hair, navel, pupík, navel, brain, mozek, brain, nerves, nervy, nerves, spinal cord, mícha, spinal cord, heart, srdce, heart, lungs, plíce, lungs, liver, játra, liver, stomach, žaludek, stomach, small intestine, tenké střevo, small intestine, large intestine, tlusté střevo, large intestine, kidneys, ledviny, kidneys, bladder, močový měchýř, bladder, pancreas, slinivka břišní, pancreas, spleen, slezina, spleen, gallbladder, žlučník, gallbladder, thyroid gland, štítná žláza, thyroid gland, windpipe, průdušky, windpipe, adrenal glands, nadledvinky, adrenal glands, pituitary gland, hypofýza, pituitary gland, thymus, brzlík, thymus, bone marrow, kostní dřeň, bone marrow, reproductive organs, reprodukční orgány, reproductive organs, blood vessels, krevní cévy, blood vessels, arteries, tepny, arteries, veins, žíly, veins, capillaries, kapiláry, capillaries, sight, zrak, sight, to see, vidět, to see, taste, chuť, taste, to taste, chutnat, to taste, touch, hmat, touch, to touch, dotýkat se, to touch, hearing, sluch, hearing, to hear, slyšet, to hear, smell, čich, smell, to smell, cítit. to smell. Pokud se vám náš obsah líbí, máte zájem o prémiové učební materiály a chtěli byste nás podpořit, staňte se nyní naším patronem na Patreonu. Vaší podpory si velmi vážíme. Odkaz naleznete v popisu tohoto videa.